Herkese selam arkadaşlar. Bu akşamdan itibaren her akşam saat 6'da video izliyor olacaksınız. Bu da o videoların ilki. GTA Vice'nin tüm karakterlerini olması oyuna zarar, daha farklı olabilirdi, İyi, süper ve muhteşem olarak sıralıyor olacağız. Bu videoların önerilmesi, tekrardan izlenmelerin artması için sizlerden ricam videoya beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Ben size söz veriyorum ki her akşam 6'da video geliyor olacak. Eğer atmazsam artık beğeni atmazsınız, yorum atmazsınız. Cezasını verirsiniz. Şimdi GTA Vice'deki tüm karakterler elimden geldiğince hem detaylandıracağım ama çok da zaman kaybetmeden hızlı hızlı geçeceğiz. Şimdi ilk karakterimiz Umberto Robina'nın babası. Biliyorsunuz Kübalı dükkanında takılıyor. Dükkanda muhabbet sohbette ama oyuna çok da farklı bir etkisi yok. Umberto Robina gibi aktif bir karakterin babasının bu kadar sessiz olması çok hoşuma gitmiyor. O yüzden daha farklı olabilirdi. Biraz daha muhabbete katılabilirdi diye düşünüyorum. İkinci karakter Alex Şurup, şehrin yöneticisi. Onun daha sonra işte Call Me Martha diye bir görevde film stüdyosunda görüyorsunuz. Gay bir karakter olarak bana Martha de diye işte kızımıza sesleniyor. Yine iyi bir karakter, eğlenceli bir karakter. Bence iyiye koyulabilir. Ama şehrin yöneticisi olarak Vice'de biraz daha aktif olabilir mi diye düşünüyorum. Belki biraz daha farklı olabilirdi. Yani iyi ile daha farklı olabilirdi arasındayım. Daha farklı olabilir diye koydum. Benim GTA Vice'den beklentilerim çok daha fazla olduğu için en sevdiğim oyun ve kısa sürede bitiyor. Benim söylediklerim belki oyun 10 saate çıkartır tabii ki. Orası sizin de yorumlarınıza kalmış. Solistimiz bence Love Fist grubu bu oyunda muhteşem. Hem korkaklıklarıyla hem işte kız istiyorlar, mal istiyorlar, gidiyorlar konser veriyorlar. Bizi korumazsanız konserlere çıkmayız diyorlar. Özellikle Love Fist'in son görevinde aracın patlayacağı zaman verilen tepkiler, muhabbetler falan ben grubun süper olduğunu düşünüyorum. Muhteşem diyecek kadar değil ama süper seviyesine koyarım. Haitili teyzemiz Ontipole. Ontipole arkadaşlar bence kötü bir karakteri inanılmaz iyi canlandırıyor. Mesela GTA San Andreas'taki Tenpenny gibi düşünebiliriz. Tenpenny'yi sever misin? Sevmezsin ama kötü karakterse mesele gerçekten harika bir kötü karakter. Antipole hem büyücülüğüyle gerçekten Haitili, bu Güney Amerika kısmındaki Haiti bölgesinin, Dominik bölgesinin büyücülüğüyle daha sonrasında seninle işini hallettikten sonra seni direkt kovması ve gerçekten düşman olunmasıyla, Kübalılara yaptırdığı görevlerle, SWAT'lara karşı yaptırdığı görevlerle, benim oyundaki en sevdiğim görev olan RC uçak göreviyle bence muhteşemli süper arasında gidip geliyor. Süpere koyalım şimdilik. Ve geldik albayımıza. Pardon, Avery Carrington'a geldik. İnşaat muhabbeti. Avery Carrington'ın oyundaki muhabbetini biliyorsunuz. Farklı inşaat firmalarının mekanlarına gidiyor, patlatıyor. Haitililerle Kübaların arasını karıştırıp şehirde fırsatlar yaratmaya çalışıyor. Ve Tommy'ye de akıl babalığı yapıyor. Shakedown görevinde camları, AVM'leri patlattığımız görevde özellikle fikir babası o. Süper bir karakter ama şehirden kaçışı maçışı işte sonradan San Andreas'ta tekrardan yer alma işi yani San Andreas'ta da çok belirgin değil. GTA Vice'de başına ne geldi ne gelmedi. Cortez'in gemiyle gittiğini biliyoruz. Ama Avery Carrington'ın başına tam olarak ne geliyor ne oluyor bilmiyoruz. Biraz hikaye yarım kalıyor. Yani şöyle yapalım. İyiye koyalım. Solist'i de iyiye koyalım. Antipole'nin bu ikisinden biraz daha üstün olduğunu düşünüyorum. B.J. Smith, Sunshine Autos'un sahibi. Şehirden bir an önce gitmek isteyen, artık elinden malı çıkartıp parayı değerlendirip kaçmak isteyen bir karakter halleriyle, tavırlarıyla bence eğlenceli bir karakter. Belki biraz daha farklı olabilir miydi? Olabilirdi. O yüzden bunları iyiye koymuşken daha farklı olabilir diye BJ Smith'i koyuyorum. Olması oyuna zarara en sevmediklerimi koyacağım ya da hiç tanımadıklarımızı koyacağım. O yüzden iyi ile daha farklı olabilirdi arasında siz seçimlerinizi yapın. Cam Jones'a geldik. Cam Jones değil mi bu? Karıştırmıyorum. Sanırım Cam Jones. Aynen. Cam Jones'un muhabbetini biliyorsunuz. Hatta bu geçen gün bir shorts paylaştım. Ona da bakarsınız. Muhteşemdi. Motorlu öyle bir patlıyorum. Anahtarcımız bizim kilidi açıyor. Biraz yavaş kalıyor. Ama yine de görevini yapan bir karakter. Hapishaneden kaçırma işleri falan eğlenceli. O yüzden güzel. Tamam, bu thumbnail bu resimle beraber bunu direkt muhteşeme koymamız lazım. Bence çok güzel bir karakter Leyla. Kendi saksımız gerçekten eğlenceli bir karakter. Film stüdyosunda bol bol görüyoruz. Tommy'yi üzmüyor ve en sonunda film stüdyosu görevleri bittikten sonra onun cicikler ekrana yansıyor. Bence eğlenceli karakter. Yani şeye koymak istiyorum.
İyiye koymak istiyorum onu. Çünkü hikayesi olarak da çok iyi olanları süpere koyuyorum. Tam bir başyapıt olarak gördüğüm karakterleri de muhteşeme koyuyorum. O yüzden iyi de yer alır. Ya bu kankamı tanımıyorum bile. Bu kankam Matrix'teki ajanlara falan benziyor kanka. Ben eğer tanımıyorsam GTA Vice'de seni, sen olmamışsın. Olmasa oyuna zarara koydum seni. Motorcu çetesinin motorcu görevlerini kapıda bekleyen gardiyanı. Bence bu da olmasa oyuna zarar. Ya da daha farklı olabilirdi ama zarar olarak düşünüyorum. Neden? Çünkü kapısından motor çalıyorsun. Freeway'lerden birinde çalıyorsun. Adam tepki bile vermiyor. Bence güzel bir guard değil yani. Güzel bir koruma değil. Lawfist çetesinden biri daha. İyiye koydum direkt. Buradaki gardiyan. Bu gardiyan tam bir şerefsiz ve şerefsiz rolünü bence çok iyi oynuyor. Özellikle Taksim görevinde, VIP görevinde eğer diğer taksiciye ateş ederseniz falan çok darlayabiliyor sizi. Gelip araçtan indirebiliyor. Benim No Itran videolarına falan çok dert olmuştu. O yüzden karakter dizaynı olarak iyi. Geldik abi Donald Love'a. Donald Love özellikle Liberty Stories'i oynadıysanız, özellikle GTA 3'ü oynadıysanız çok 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 önemli bir karakter. Liberty Stories kanalımda var. Donald Love ana karakterlerden birini öldürüyor Liberty Stories'te. Öyle önemli bir karakter. Onu söylemiş olayım. Ama bu oyunda daha farklı olabilirdi. Çok ezik bir karakter olarak görüyoruz. Belki de karakterin daha başlangıcını gösterdiği için biraz böyle olabilir. Ama daha farklı olabilirdi diye düşünüyorum. Şimdi taksici mekanında bize başlangıcı yapan, ufaktan oyunu tanıtan teyzemiz. Çok küçük şeyleri var, replikleri var. Ama daha ne olacak yani? Taksicideki çalışan kadın daha ne konuşabilir? O yüzden yine iyiye koyabiliriz bunu. Burada Jetro ve Dwayne kankalarımız geliyor. Jetro ve Dwayne'i ben direkt daha farklı olabilirdi. Ya da olması oyuna zarara koyabilirim. Jetro ve Dwayne'i daha sonra GTA San Andreas'ta sağlam karakterler olarak, tamirciler olarak görüyoruz. Ama bu oyunda sadece orada takılan Tommy'ye laf atan karakterler olarak görüyoruz. Bence yeterli bir muhabbetleri, sohbetleri yok. Kim olduklarını dahi tanıtmıyor. O açıdan bence aşağıda yer almayı hak ediyorlar abi. Sonra geldik film stüdyosunun basımhanenin çalışan abisi. Bunu yani dayak yiyor. Dayak yedikten sonra Tommy intikam almak için gidiyor falan. Aslına bakarsanız hem kendi işlerinden alınan haracı kesmek için hem de bu kankamıza yapılan zulmü engellemek için gidiyor. Oyuna etkisi var bence. Sahte para muhabbetleri falan da çok önemli bir karakter. Bize çok önemli bilgiler veriyor ve oyunun final görevi için çok büyük bir yer tutuyor. Süper'le iyi arasındayım. Ama Avery Carrington'ı iyi attıktan sonra seni süpere koyabilir miyim bilmiyorum. O yüzden çok iyi diye bir kısım olsaydı seni oraya koyardım. Ve babaya geldik. Umberto Robina. Ben Umberto Robina'yı muhteşeme koyacağım arkadaşlar. Ben bu tarz oyunlarda GTA San Andreas için de yapacağım bu arada. Şu kadar like atarsanız demeyeceğim. Bu video gereği kadar ilgi görürse onu da yapacağım. Bence Umberto Robina eğlencesiyle, kızlara karşı hareketleriyle, çılgınlığıyla, o Küba'nın ateşini yansıtmasıyla muhteşem bir karakter. Çok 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 eğlenceli. GTA Vice'ye tat katan bir karakter. O yüzden Antipolo süperken onu muhteşeme koymam lazım. Bence oyun bu 80'lerin Miami'sini, Küba, Haiti savaşını, mal transferlerini falan çok iyi yansıtıyor. Bu oyunun başındaki şeyi gösteren, çantayı çıkartan arkadaşlardan biri. Olması oyuna zarar demem ama bu adama da farklı bir hikaye yazmayacağım. O yüzden hani kötü gibi düşünün burayı. Olması oyuna zararı gönderdim. Ve olması oyuna zarar olan en büyük karakter. Bence GTA Vice'in en büyük fiyaskosu. Adamı Malibu banka soygunu için yarışarak ve kötü bir araçla yarışıyoruz. O Sabre ile yarışıyor. Biz çok daha kötü bir araçla yarışarak geçmemiz gerekiyor. Geçiyoruz, yanımıza alıyoruz. Daha sonra Malibu'ya giderken yine ben sürüyorum, o sürmüyor. Sonra Malibu'dan bizi kaçırması gerekirken kendisine ateş bile edilmeden kalp krizi geçirerek ölüyor. Yani her şeye baktığınızda, bütün detaylarına baktığınızda karakter olmasa çok iyi olurdu. Bu arada solistimiz dedim. Solistimiz buymuş. Bu muhtemelen davulcu falan. Tipleri böyle şey olarak yapınca, resim olarak yapınca bazen anlayamıyorum. Bu da gayet iyi. Hatta süpere bile koyabileceğim bir karakter. Geldik abi. Babaya geldik. Kolonel Cortez'e geldik. Cortez oyunda süper bir karakter. Neden süper bir karakter? Çünkü aslında her şeyin başlangıcının sebebi o. Gonzalez'e geldiğimde de hikaye detaylı anlatıyor olacağım. Gonzalez'e bakayım. Gonzalez nerede? Şöyle bir geçeyim. Gonzalez'i boşa atmış olmayalım. Gonzalez'i ben
Farklı birinin yerine mi attım? Ha, burası Gonzales. Ben Humberto Robina diye Gonzales'e atmışım. Robina burada, tamam. Gonzales'i bir şuraya alayım. Gonzales'i anlatırken de yine bahsediyor olacağım. Cortez oyundaki ilk mal transferini ayarlayan, şehirdeki mal transferlerini ayarlayan kişi o. Daha sonrasında yatta bize verdiği görevler, Gonzales'den alınan intikam, en özel görevler, tank çalmak vesaire vesaire derken Cortez'in gücünü, Cortez'in ağırlığını hissedebiliyorsunuz. O yüzden ben süper bir karakter olduğunu düşünüyorum. Ken Rosenberg yine süper karakterleri alırım. Onun o korkusu, onun o bağımlılığı, başına gelenler, GTA Vice'nin sonunda Tommy artık şehir bizim falan diyor. Tommy de hayır benim falan diyor. Ve daha sonrasında GTA San Andreas'a gittiğinde de yaşadıkları, Tommy'yi aramaya çalışması ama ulaşamaması, Meat Business görevinde bahsettiği bu hikayeler falan. Bence Ken Rosenberg süper bir karakterdir. Şimdi şehrin dedikoducusu Paul'e geldik. Kent Paul. Biliyorsunuz Malibu Club'da takılan ve bize Lance Vance'in kaçırıldığının da haberini veren. GTA San Andreas'a da kayıyorum biraz. GTA San Andreas'ta da bayağı eğlenceli arka şeydir. Macker'la beraber bayağı eğlencelilerdir. Onu da süper karakterlerle iyi karakter arasında gidip geliyorum. Şimdi Lance Vance bence muhteşem bir karakter. Neden muhteşem bir karakter? İhaneti çok iyi yansıtıyor ve ben oyunda bazen yayın yaparken de soruyorum arkadaşlar. Sizce gerçekten Lance Vance ihanet ediyor mu? Yoksa Tommy Vercetti mi biraz Lance Vance ile ilgilenmiyor diye. Orada Lance Vance de gay, eğer Funny Magnet hilesini yazarsanız Lance Vance'in Tommy'nin arkasından koştuğunu görebiliyorsunuz. Belki onun bir shortsunu yaparım ileride. Şimdi aklıma geldi. Lance Vance kardeşinin intikamı için Tommy ile birleşiyor. Okey. Burada hiçbir sıkıntı yok. Kardeşinin intikamını almak için Tommy'yi darlıyor. Tommy diyor ki sürekli bekle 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 bekle. Sonunda bekleyemiyor ve Diaz'a pusu atmaya çalışıyor. Diaz bunu yakalıyor. Gidiyoruz, kurtarıyoruz ve sonrasında Diaz'ı beraber öldürüyoruz. Sonra Lance bizi tekrardan arıyor. Diyor ki Tommy işte benle hiç ilgilenmiyorsun. Ben her şeyi kendi başına yapmaya çalışıyorsun. Bu böyle olmaz falan diyor. Tommy de yani köpek muamelesi yapıyor Lance'e. İşte shut the fuck up falan çekiyor resmen. O da daha sonrasında işte kendi fırsatlarını değerlendirmek için Sony'nin yanına geçiyor. İhanet tabii ki kabul edilebilir bir şey değil. Ama hikaye biraz da Lance'in tarafından baktığınızda Lance'i de çok suçlamıyorum yani. Çünkü o zaten eğer eski oyunları biliyorsanız, Vice Stories'i de biliyorsanız şerefsizin önde gideniydi. Gerçi eski oyunu olmuyor ama hikayesi olarak eskiyi anlatıyor anlamında söylüyorum. Gerçi Vice Stories hikayesi olarak tabii ki eskiyi anlatıyor bir an. İnşaatı düşündüm. İnşaatın yanında Luna Park var falan filan diye. Neyse. Dediğim gibi bence Lance Vance hain rolünü çok iyi oynuyor. Ve Lance Vance'in tarafından bakarsanız Ceza'nın bir tane şarkısı var ya aslında haklı Megatron diye. Harbiden bazen bazı oyunlarda kötünün tarafından bakarsanız neden kötü olduklarını anlayabiliyorsunuz. Şimdi bu reis yine bizim galiba görevlerde yanımızda olması gereken ama hiçbir işe yaramayan agalardan biri. Ben Mr. Teal'ı daha farklı olabilir diye koyacağım. Oyunun mekaniği şöyle işliyor. Bir para çantası çalınmış. Çalan işte bu pusuyu atan kişi Mr. Teal yani aşçı Malibu'da gidip anlatmış bunları. Biz de gidip aşçıdan telefonunu alıp olayları öğrenmek için eziyoruz onu. Sonra Lance Vance'le beraber kaçıyoruz. Bu kadar önemli bir karakterse bize suikast görevleri Mr. Black'ten yani telefon görevlerinden bu adama geliyorsa biraz daha hikayesini farklı anlatabileceğini, biraz daha doldurulabileceğini düşünüyorum. O yüzden onu daha farklıya koyacağım. Bu ablamız ya taksici mekanındaki abladır ya da yine farklı bir mekandaki abladır ama çok oyunda bir önemi olacağını zannetmiyorum. Taksideki bu sanki ikisi aynı kişi, aynı resmi koymuşlar gibi. O açıdan onu koymayalım. Evet, geldik Mercedes'e. Mercedes'i düşünelim. Cortez'in kızı, Cortez'in hatta üvey kızı da Cortez öldürdüğü bir düşmanının üvey kızını kendisi sahipleniyor. Mercedes'in rolleri tam olarak bir yani kötü kelimeler kullanmak istemiyorum. Sizin ne rolü olduğunu anlıyorsunuz. Özellikle kendi Saks'la beraber film stüdyosunda da beraber çalışıyor. Tommy'ye daha ilk görevlerden işte elimi bacağın üstüne koyabilir miyimler? Tommy masaj ister misinler? Ama burada Tommy'nin de biraz gavatlığı var. Kendi arkadaşı sevgilisi olması bile Lofis kız istediğinde Mercedes'i götürüyor onlara falan filan. Mercedes kendi rolünü çok iyi oynuyor. Ama biraz şey oynuyor yani. Düz oynuyor. Onu süpere koyamayacağım o yüzden. Of be Mercedes'in rolü çok iyi diyemiyorum. Şimdi bu kankamız gene güvenliklerin çok boş olduğunu düşünüyorum oyunda. Mitch Baker. Mitch Baker Lofis grubunu korumak için bizden bazı görevler istiyor. Motoru çalınıyor. Gidiyoruz motorunu kaçırıyoruz vesaire. Şehirde kaos çıkartıyoruz. Yarışıyoruz.
Yarış da kolay bir yarış. İyi karakterlere koyabiliriz. Ama daha farklı olabilirdi de olabilir yani. Sağlam bir karakter olması gerekirken sadece görevini iyi yaptığı için iyiye koyuyorum kendisini. Şimdi biz Alex Şurup dedik. Bu kankamız kim? Bu eğer şehrin sahibi ise aynı karakter. Aa, bu Papaz Richards galiba. Evet, Papaz Pastor Richards. Arkadaşlar bu kesinlikle daha farklı olabilirdi. Bunun hikayesine baktığınızda, radyoları falan dinlediğinizde çok farklı muhabbetler var. Kartları unutmazsam koyacağım papazın hikayesini. Gerçekten aslında oyunda olsa çok dolu şeyler yaratılabilirdi bu karakterle alakalı. Ama çok havada kalmış, o yüzden kesinlikle daha farklı olabilirdi. Bu Pepe ya da Rico, ikisi arasındaki farkı çok bilmiyorum. Bu reisler benim için aynı karakterler diye söyleyebilirim. Şuradan Lofis grubundan birini daha iyiye atalım. Bunlar işte laf atıyor. Eğlenceli karakterler. Biri ölüyor. Biri göreve götürüyor bizi. Yani daha farklı olabilir miydi? İyiye girerler gene. Köşesinden iyiye soktum onları. Şimdi Phil Cassidy silahçımız, ben süper bir karakter olduğunu düşünüyorum. Öncelikle herifin kolu kopuyor. Yine o baygın hallerinde yaptığı muhabbetler falan çok iyi. Bizim silahçımız daha sonrasında GTA 3'te falan kolu kopuk olarak yine oyunda görebiliyoruz. Oyundaki replikleri çok iyi. İşte silah taliminde falan yaptığı replikler, 60 puanı geçince bu kadar iyi sıkarsan senin karın bile olurum falan çekiyor. O açıdan ben seviyorum yani, süper bir karakter olduğunu düşünüyorum. Ricardo Diaz, artık babalara geldik. Dur, babaları en sona bırakayım. Motorcu çetesinden yine bir eleman. Yani olmasa oyuna zarar diye koydum. Film stüdyosunun sahibi, pardon, yönetmeni. Ben bunun da süper bir karakter olduğunu düşünüyorum. Çünkü o hareketleri, özellikle sinematiklerdeki davranışları, ilk bu Cortez'in parti görevinde birden köpek balığı geliyor falan diye anlatışları falan. Bunu da ben süper karakterler, eğlenceli karakterler arasına koyacağım. Şimdi 4 tane babayı bıraktım. Ricardo Diaz. Ricardo Diaz şehrin kötülerinden biri. Başlangıçtaki bu mal transferini baltalayan, Gonzalez'den aldığı bilgiyle beraber baltalayan adamlardan biri. Önce Gonzalez'in hikayesini anlatalım. Gonzalez Cortez'in sağ kolu ve daha fazla fırsat yakalayabilmek, şehirde daha fazla güçlenebilmek için Cortez'in bu mal aracılığını satıyor ve Diaz'a haber veriyor. Diaz'ın yanına geçiyor. Diaz buraya basıyor. Hem malları alıyor hem de 1 milyon doları çalıp oyunun hikayesini başlatıyor. Bunların asıl sebebi Gonzalez. Gonzalez bu bilgiyi vermeseydi hiçbir şekilde olmazdı. Ve Gonzalez'i eğer yakalamaya giderseniz, yine burada bir tane kartları unutmazsam video koyacağım. Kesin unutacağım. Açıklamaya koyarım en kötü. Gonzalez'i eğer kovalamaya devam ederseniz Gonzalez polis merkezine kaçıyor ve polislere sığınarak, polis korumasına sığınarak görevi bitiriyor. Oyunda çok önemli karakterlerden biridir ve elimize testere veriyor. Şişman bir karakter olduğu için onu domuz gibi kes falan diyor. O açıdan Gonzalez'in ben süper bir karakter olduğunu, ama aynı zamanda daha farklı olabileceğini, biraz daha doldurulabileceğini düşünüyorum. Çünkü Gonzalez'in bu kadar önemli bir karakterken biraz havada kaldığını düşünüyorum. Hikayesinin daha iyi anlatılıp daha düşman hale getirilebileceğini, bir görevde değil 2-3 görevde halledilebilecek bir karakter haline gelebileceğini düşünüyorum. Ricardo Diaz. Ricardo Diaz'dan zaten Gonzalez'den bahsederken biraz da bahsetmiş oldum. Lance Vance'i kaçırıyor çöplüğe. Daha sonrasında mekana basıyoruz ve ölüm sahnesi Lance Vance'le beraber çok iyidir. Diaz'ı süpere mi koysam, iyiye mi koysam diye düşünüyorum ama bu kadar önemli bir karakterken süpere koymak lazım. Geldik Sony'ye. Sony daha Liberty'de Harwood Butcher, yani Harwood kasabını Harwood'a gönderiyor Tommy Vercetti ve yanına da onu öldürmek için 11 tane ya da 14 tane kişiyi gönderiyor. Bu hafızamda hep karışıyor. Tommy de bu gelen herkesi öldürüp 15 sene hapis yatıyor. Sony'yi satmıyor. Kimin pusuya gönderdiğini bilmiyor tabii ama tahmin ediyor. Sony de GTA 3'ten çıktıktan sonra, yani Liberty'den çıktıktan sonra Tommy'yi tekrardan kullanmak için Vice City'ye gönderiyor. Bu kadar güçlü bir karakteri tekrardan kullanmak istemesi bence onun hatası. Ve madem bu kadar güçlüsün, limuzinlerle de gelsen Vice diye, öyle de gelsen, o kadar kalabalık da gelsen, yeterince gücünü yansıtabildiğini düşünmüyorum. Hatalı olduğunu düşünüyorum. Muhteşem karakterler arasına koymak isterdim ama kendisini süper karakterlere koyacağım. Ve geldi baba. GTA dünyasının en iyi karakteri, hem karizmasıyla hem şehri yaşatmasıyla, gömleğiyle, hareketleriyle, konuşmasıyla, her türlü tarzıyla GTA dünyasının
en iyi karakteri. Burada dersiniz ki Nico Bellic çok sağlam karakterdir. Burada dersiniz ki Carl Johnson çok eğlencelidir. Michael'dır, Trevor'dır, Franklin'dir. Cloud Speed diyeceğini zannetmiyorum. Tony Cipriani'den kusuyoruz hepimiz diyeceğini zannetmiyorum. Ama ben 80'ler Miami'sine aşık olduğum için Tommy Vercetti'yi muhteşemler arasına koyuyorum. Yani beni çocukluğumdan beri mutlu eden bir adam bu. O yüzden burada olmayı hak ediyor. Benim listem böyle. Sizler de kendi listelerinizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yine GTA San Andreas için de böyle bir içerik yapmak istiyorum. Videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız, abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Her akşam da yayınlar devam edecek. Hatta bir yayın planı oluşturacağım. Şu günler yayındayım, şu günler yayında değilim diye. Onlara da bakabilirsiniz. Discord'a da katılmayı unutmayın. Aşağıda Discord linki var. Görüşmek üzere. Bay bay.